Николай Неустроев. Кэпсээннэр. Саха сиринээҕи кинигэ издательствота. Дьокуускай. 1975 сыл. Ыйдаҥа. Ылдьаана эдэр, 25 саастаах дьахтар. Сарсыарда ынаҕын оннун ыраастаан баран, хотонуттан дьиэҕэ таҕыста. Ол тахсан тиэтэйэ-саарайа сирэйин, илиитин удьааттан уу омурдан суунна. Онтон көлөһүннээх соҕус соттор былаатынан маҥан сирэйин ньылаарыччы соттон кэбистэ. Онтон туран утуйар оронун үрдүгэр мас көхөҕө ыйаанан турар саҥа сиидэс ырбаахытын көлөһүннээх даба ырбаахытын таһынан кэтэн киэркэйдэ, маллаах дьааһыгыттан маҥан былаат ылан баһыгар баанан маҥхайда, ынах олооччу тэрбэһин устан тыс тэрбэһи анньынна. Ол кэннэ Ылдьаана көхсүн этитэн баран, түргэн соҕустук хааман тиийэн, хотон аанын өҥөйөн туран эрэ «Эмээхсин, мин мунньахха бардым, киэһэ кэлиэм, оҕону көрөөр» диэн баран тахса ойдо. Ол тахсан Ылдьаана маҥан хаарынан сабылла сытар төрөөбүт алааһын эргиччи тула көрдө. Туох да тыас-уус иһиллибэт, киһи-сүөһү көстүбэт. Ылдьаана тиэтэйбит киһи быһыытынан түргэнник, икки илиитин хардары-таары дайбаан, тыа диэки хаама турда. Кини тахсан барарын аҕай кытта биһиккэ сытарын ньирэй оҕо уһуктан ытаан тыҥкынаата. Онуоха өр соҕус буолан баран холоҥсолоох хотонтон кыһылынан көрбүт, аҕыластаабыт, мэҥилэстээбит, тордох сонноох, чомпой бэргэһэлээх, атах сыгынньах, айыы абааһы иккардынан эмэхсийбит эмээхсин оронон тахсан, умуллаары гыммыт уокка көлөһүннээх тарбахтарын саллан баран биһиктээх оҕону бүөбэйдии барда. Оҕо тыырын ортотугар куһаҕан киҥкир саҥа иһилиннэ, бу дьахталлар эҥин араас буолан, аны мунньахха барабыт диэн үгэстэнэн оҕолорун да оҕолообот буоллахтара. Оттон былыр биһиги син мунньаҕа да суох оҕо оҕолоон, сүөһү иитэн, ыал буолан олорбуппут. Дьахтарга мунньах туох сыһыаннаах баҕайытын, үлэлээбэккэ дьиэлэрин, сүөһүлэрин астарын көрүмүнэ мунньахтыы дии-дии аныгы дьахталлар чолоҥностохторо үһү диэн эмээхсин күтүр үгэх иччитин курдук үгэргээн хоһорҕоон иһэн туохтан эрэ соһуйбутугар орон анныгар сытар ыт оҕото киниэхэ эккэлии-эккэлии өрө сүүрэн тиийдэ. Бадаҕа ньирэй оҕо тугу эрэ баакастаата быһыылаах. Ити курдук эмээхсин күтүр, улуу киһи ньуу-ньаа буолан эрдэҕинэ, Ылдьаана төрөөбүт алааһын сыырын өрө сүүрэн тахсан, хаҥкыйа тоҥмут хатыҥ чараҥ устун хааман истэ. Бу иһэн киниэхэ өйүгэр араас санаа көтөн түстэ. Урут дьахтары мунньахха ыҥырбат этилэр, билигин туох эрэ наадаттан ыҥыран эрэр буоллулар. Дьахтар аны эр киһини кытта тэҥнэстэ дииллэр. Ол аата туох буолуой? Былырыын кыһын биир будьуруйбут баттахтаах кыһыл нуучча тахса сылдьан эмиэ дьахталлары мунньахтата сылдьыбыта. Ол нуучча тугу эрэ сахалыы түҥ-таҥ кэпсээн лахсыйбыта да, Ылдьаана кыайан быһааран өйдөөбөтөҕө. Ол кыһыл нуучча «Дьахтарга көҥүл олох кэллэ, дьахтара таҕастыыр-баттыыр сатаммат» диэбитэ. Ону истиэххэ хайдах эрэ үчүгэй этэ. Ол гынан баран Ылдьаана дьиэтигэр мунньахтан киэһэ кээлтин кэннэ эрэ Сүөдэр тыаттан мас кэрдэн киирэн аччыктаан, чэйэ бэлэмэ суох буолан кыыһыран кинини кырбаабатаҕа эрэ, бэркэ диэн үөхпүтэ, үтүрүйбүтэ, аны мунньахха сылдьыма диэн буойбута. Ол кэнниттэн аҕыйах хонон баран оскуолаҕа туох эрэ оонньуу буолбутугар Ылдьаана бараары гыммытын эрэ ыыппатаҕа. Ол аата дуу, дьахтар көҥүлгэ тиийбитэ диэн, билигин куораттан үөрэхтээх саха дьахтара тахсыбыт үһү. Бэйи дьэ, тугу этэр эбит, истиэхпит ээ. Былырыыҥҥы нуучча саҥарбытын дьахталлар хотон өйдөөбөтөхтөрө. Сүөдэр да мөҕүө буолтун иһин, мин биирдэ хайдах дьону-сэргэни көрө барбат буолуомуй? Үөрэхтээх дьахтары да көрөр туһа. Оскуола таһыгар баар ыалга Ылдьаана сылдьан баран, дьүөгэ дьахтарын Маайаны кытта аргыстаһан, оскуолаҕа мунньахтыыр сирдэригэр барда. Ол баран иһэн куораттан тахсыбыт дьахтар дьүһүнүн, таҥаһын-сабын, хайдах туттунарын, саҥарарын, сирэйинэн төһө үчүгэйин урут бул билбит киһи быһыытынан Маайа сиһилии кэпсээн биэрдэ. Ол кэпсээни Ылдьаана бэркэ кэрэхсии иһиттэ. Оскуола таһыгар кэлбиттэрэ сэргэҕэ хас да сыарҕалаах аттар баайыллан тураллар эбит. Дьахталлар ааҥҥа тиийэн атахтарын тэбэнэ турдахтарына, дьиэттэн биир хара дьүһүннээх тэллэх ыта сүүрэн тахсан, туох да эппиэтэ суох үрэн ньолугураата. Ылдьаана куобах истээх билиис сонун тэллэҕиттэн ытыран баран тэбинэ-тэбинэ тарта. Онуоха дьахталлар соһуйан мээнэ хаһыытастылар. Хаһыыны истэн дьиэттэн остуора суол ойон тахсан, тэллэх ытын саҕатыттан ылан баран, ыраах чигдигэ кыыратан кэбистэ. Онуоха тэллэх ыта көрдөөбүппүн ыллым ээ диэх курдук саҥата суох ханна эрэ наадатыгар сүүрэн бэйбэрийэ турда. Дьахталлар сааҕынаһан-суоҕунаһан дьиэҕэ киирдилэр, Ылдьаана бэргэһэтин былаатын устан баран, өйдөөн көрбүтэ, аан хоско хас да дьахтар кэлэн олороллор эбит. Дьэ, бары табахтардан унаарытыы, сорохтор ис хос ааныгар үмүөрүһэн тугу эрэ көрөллөр. Мунньах эрэ иннинэ аргыый үөмэн, сэрэммит киһи быһыытынан, Уһун Дьурантаайы диэн ааттаах кырдьаҕас акыҥнаан киирдэ, туох да эппиэтэ суох оҕонньор бэргэһэтин устан баран, анараа хоско үөмэн киирэ турда. Ол киирэн баран уҥа муннук диэки өрө көрөн баран таҥараҕа кириэстэннэ. Бу оҕонньор дьахтар мунньаҕар эмиэ тоҕо кэллэ дэстилэр дьахталлар. Бэй, хайдах кэлбэт буолуомуй, ол курдук кистэлэҥнээх мунньах дуо? Куоластаах киһи син сылдьар ини, диэн баран оҕонньор устурууктар дьахтарга тиийэн дорообо биэрдэ, ол кэннэ эттэ: «Дьэ эн табаарыс устурууктар кэпсээниҥ, туох сонун баарый, куорат хайдах туох олорор?» диэн кэпсэтэн истэҕинэ, дьахтара халыр-мүлүр кэпсэтэн баран туран мунньахтыыр хоско киирэн барда, кини кэнниттэн дьахталлар эмиэ батыһан киирдилэр. «Табаарыстар, олорон кэбиһиҥ» диэтэ учуутал тоҕо эрэ күлэн баран. Онуоха дьахталлар бары тула олорон кэбистилэр. Биһиги Ылдьаанабыт дьон кэнниттэн устурууктар дьахтары тобула туулаһа олордо. Барахсан таҥаһа-саба тоҕо баҕас ырааһай, бэйэтэ даҕаны дьүһүнүн богдо соҕус кыыс эбит. Дьэ, тугу эрэ этэн таһаарар диэн кини чөрбөйөн иһиллээн олордо. Биир аҕамсыйан эрэр дьахтары мунньаҕы салайдын диэн председатель таллылар, учууталы көрдөһөн суруксут оҥордулар. Председатель талбыт дьахтардара аргыый аҕай сыылан кэлэн остуолга чөмчөйөн олорон кэбистэ. Дьэ, били устурууктар дьахтар туран араатардаабытынан барда. Кини этэрин былаанын тухары дьахтар урукку кэмҥэ батталга олорбутун, аны хайдах советскай былаас туругуран дьахтар эр киһини кытта тэҥнэспитин, быһатын эттэххэ наар дьахтары хайҕаан, кичэйэн, бэркэ диэн сүрэҕиттэн-быарыттан санаан кыһанан туран эттэ. Дьахталлар астыннылар быһыылаах. Дьэ, үчүгэйдик тупсаран этэр кыыс доҕор, диэн Ылдьаана гэр хайгыы олордо. Үөрэҕэ да бэрт буоллаҕа. Устурууктар этэн бүтэрбитин кэннэ ыйытыы буолла. Инники олорбут дьахталлар ону-маны мээнэ ыйыттылар. Ылдьаана эмиэ тугу эрэ ыйытаары гынан эрдэҕинэ, уһун дьурантаайы оҕонньор дьон кэнниттэн көкөс гына уһулу ойон туран эттэ: «Эн, табаарыс устурууктар, ити дьахтар эр киһини кытта тэҥнэһэр диэн этэҕин, дьахтар үтүөтүн таһаараҕын, ол гынан баран мин биир суола игиттэн ыйытаары гынабын ээ. Ол ыйытарым сөп буолара буолуо дуо? Дьэ, ити тугу ыйытаары гынаҕын эт» диэтэ устурууктар. «Ээ, ити оҕонньор туох эрэ дьиибэни ыйытаары гынара буолуо, сымыйаннан киниэхэ тылын көҥүллээтиҥ» диэн учуутал сибис гынан эттэ. Ол икки ардыгар кырдьык учуутал эппитин курдук уһун дьурантаайы бэрт быдьардык ыйытта. Онуоха дьахталлар саҥалара аймана түстэ, устурууктар буоллаҕына кыыһыран иҥин хаана кытарда. Онтон туох да бокуойа суох дьахталлар оҕонньору таһырдьа анньарга эттилэр, инньэ гынан уһун дьурантаайы оҕонньор куукунаҕа унньулус гынан хаалла, кини тылыттан дьахталлар бэркэ диэн өһүргэннилэр, абардылар. Председатель дьахтар уһун дьурантаайы куһаҕанын хостоон этээри гыммытын Устурууктар дьахтар буойан кэбистэ, ол аймааһын кэнниттэн мунньах сүнньүнэн барда. Дьахталлар мээнэ элбэҕи кэпсэттилэр, устурууктар дьахтар сайдан туран Лениҥҥэ, Үһүс интернационалга тиийэ сэһэргээтэ. Дьахталлар истэриттэн нэһилиэк советыгар кандидат туруортаатылар, Ылдьаананы кандидатка эмиэ туруордулар. Ону кини эрим сөбүлүө суоҕа, бостуой айдаан буолуо дии санаан, аккаастанан көрбүтүн анарааҥҥылар төрүт ылымматылар. Киэһэ хараҥа буолуутун саҕана Ылдьаана дьиэтигэр кэллэ. Эрим кыыһыран мөҕөрө буолуо диэн куттана-куттана дьиэтигэр киирдэ. Эрэ хата дьиэтигэр суох эбит, арай Наадьыта Ааныска эмээхсин кэлэн хоно сытар эбит. Дьэ туран Ылдьаана мунньахха сылдьыбыт киһи быһыытынан тугу истибитин сиһилии кэпсээн биэрдэ. Ааныска эмээхсин ордук устурууктар дьахтар хайдах дьүһүннээҕин, хос-хос ырбаахылааҕын этэрбэһигэр тиийэ бириинчиктээн ыйытта. Уһун Дьурантаайы оҕонньор ыйыппытын истэн баран эмээхсин туораттан кыһыйан кини урукку, хойукку куһаҕанын барытын хостоото. Ортолуу чэй иһэ-иһэ сэһэргэһэ олордохторуна, хотоҥҥо сүөһү тыаһа тигинээтэ, абааһы эмээхсин өлөр саҥатын саҥарда. Онтон соһуйан утуйа сытар биһиктээх оҕо ытаан ньырылаата, ыт оҕото эмиэ үрэн ньаҕыйда. Ылдьаана хаһыытаабытынан хотоҥҥо ыстанан киирдэ, Наадьа Ааныска оҕону көрө барда. Күннээҕи кыһалҕа кыһайбытынан бардаҕа.